Nomati constituency keparlo pon Meteka Jonghar Terang arong amekar Rajiv Ingti ahem biri along habit avokek suri suri sose avokek kanghupon abirta nelitum apherangke pen birta nangpalepo. Vote voso angbong pen ase karjumenei pulote vokek avo ta isi. Vokek avo lake ilitum alam aki tame than pare pon pulote ningje pon. Bonsitame votek voso atum thoi ajo kedo kejumbom apor ahut pusitame habit avokek suri suri sose avokek Rajiv Ingti ahem biri Tharve arong lapen Jihar arong along kanghupon lake nini nithom vetsi kedo lapu kali. Bangso avokek atum chiklo jonpho anke bangso adim along pen akaprek cheterek ponpe pusi ahem biri ahemphu pen kachini pon. Kardom, non neli kedo lake Nomati constituency keparlo pon Jonghar Terang arong masi dolo. Ladak Jonghar Terang arong amekar Rajiv Ingti ahem abiri along masi dolo. Non nanglitum aphan kapachini pon alamthe abangke lapulo. Kedamtang non hetjong Karbi Anglong Live pen kapaklang pon ladak vokek penang an akang kanghu do pu pen ke nelitum pini vangsi adim along ma thek pon longlo. Lalo votek voso angbong pen pulo tangte ase kejumenei lapen karjumenei pulo tangte lata vokek ta isonlo. Lasi ahokpet ladak vokek penang an do, ladak lakha ta un-e, penang an avokek do je, ase sitame ekdom mane hang jo hang hai an pin an arju pon longlo nelitum ta. Lasi ladak amekar aphan arju pon sinang. KAT News kelang arat do-an aphan neli pen ningkan kimi akardom pajir-iklo. Lasi labangso avokek ke lake penang le lapu nanghangjo lapu kali. Lake penang pen ningkan pho throk aphrang pen lasonsi vang-ikbomlo, mate lasonsi nangdobomlo. Apor pen vangpo, apor pen lote alanglitum tame inglong charlupo ba athan thili chedampo. Lasonsi ningkan pho throk lasonsi suli-ikbomlo. Bang osomar atum la Bathali Otprai osomar atum vangvang he la vokek ase karjulong pen dak vokek cho-ap damang pupo. Osomar atum nangvangvang sitame nelitum ladak ini kepa-ap longle aphansi nelitum mane dak kadokave nelitum la hemdung hemrai mate la neli rat nelitum la Jonghar Terang arat atum tame lake than thili ahormu lake bangta aning kehang pensi kevang apot itum panohok dun nangne pusi nelitum la chingvaisi la osomar atum aphan tame nelitum pa-ap longle. Adung arai atum mane la vokek kelang mesen mati, pusi la vokek nanglang aphan vangvang, ini pu nangkelang vangvang. Ke ladak arong ke koson dong kebalone okol vokek non dak vokek nanghangjo ba vokek la ningkan pho throk kevang lapu ta kali. Hak ladak arong ke la Meteka Jonghar Terang arong ke thero pusitame lason ta vang-iklo. Thero tame adon don an phule te paghor tame la dorja chungpupo, ketun tang an tame kechokang, lasonsi thekanglong, ako lothe pini tame akemen lahai tame chokanglong. Ako hako pen tame phusar phisar atum ta nangthan alam, dak ke okol la lapu chot ta kali, dak ke hako pen ta keba chai tame vanglo tangho. Halaso ahut abang nelitum thekdun-ik-e he. Tame la phusar phisar atum nangthan. Chai ta vanglo tangho. Kondu lason tame vanglo pusi phusar phusar atum ta lasonsi nangthan. Lasi ladak than tong me ulone, thili tong me ulone, ba kopi aning kangsam pen tong ladak marat mareng api kevang lone lake nelitum tame chini-ik-edetlo. Forest ahin pen non amat ke nanglang chari lason abang kave-iklang. Lapen nelitum tame dak arat atum tame forest aphan lason information kipi puta avelang non amat ke. Kethan kechimum ta avelang. Vokek nangkanghu pen ke lake ekdom mane kosonlo pupo mane lason ta ining karong. Mane lason mane thek-ik-longle pilang jo mane. Mane kopulo pupo mane ilitum kechingki kechethan ase. along ta isi lun kelun long ason le music rodun ason, ilitum chingki chethan along ta music nang rodun ason si mane kaita ining karong ason si do-iklo jo. Lapen bangso vokek voso Matijong achiklo pensi kanghupon kecheng pusi pachinipon. Neli ta aphrang bihek pen tame inglong tame dunbom bom he. Theng endam pune pine pune dunbom bom seta la-an abang neli thek inglong lelang la-an avokek ke-onglo jo pini dak. Kethoi alongsi nangdu thuronglo. Si ining arong parpiklo jo la-an avokek thek ke-ong kelang me, kangreng si jume. Oh, neli abang ke Parokhowa Donghap pen.